Hello, ka ngailut ka nam mite ho jouse. Amasatah in tunia hiche Golui Muchi YouTube channel ana ve jinga, ana ngailu jing ho jouse, ka jana sangpen le ka lemna kahin nei in. Tunia hi achesa ibol jing ma bang uva, ka koma hung tou, konkhat dinga i upau, chule konkhat dinga i pau, konkhat dinga i u hithei intin. Tunia hi ama toh hin, hiche Moreh adia Moreh khopia hi ma hin, Adullam Center kiti khopin kiphatchompi mama jing, mi tamtah kitidohna, mi tamtah lhagao lama mit vahdohna mun hung khat ahi jeh a chu, ama koma hi kikholai leng henlang, kikihoulim henlang hile hin, inam mipin jong ama thusim a kona iphatchompiu tamtah um thei ding ahi ti tahsanna jal a, hung kihoulim hon ding kahi in, hichun apatna pat a achaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei in, tuhin, Jilkung pu, ahile, i upau, i pau toh hin kihoulimna nei te hung ana. Kipa mena, tunia nangin, naphat mantam tah na neipeh jeh in, nachunga kipa thu kahin sei in na. Chule, Pathen thangvahna kahin nei na. Tuhin, ipi hijongle, nomtah in kihoulim ding ahi in na. Pu i pan tap kong kihoulim ti banga khu na. Hiche masang in chun ipi hile, changval kiphonna hin nei lang na. Ji le cha hi in umna, ti ho chu hin sei lang cheu teng le, avan in na, thudoh ana nei hite o. Kipa me, amasapen in, phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe in, chule, Golui Muchi channel hin bol a sopipa chunga jong kipa thu kahin phong masan ahi. Keima hi kahile, kamin hi, kamin tah hi Thangkhou ahi in, mi tamjon Houpu a eihen u ahi in. Chule, kaloinu min hi Mercy Ningneikim ahi in. Cha hi numei li le pasal thum kanei e. Pathen goupi. Henge, hona kipa mena. Hichu, nangma insung umdol chu ahi in na. Ahile tua hi ken jong hin, ipi ham, Pathen thu a kimanchah kum teng jongle hin kadoh nom tamtah aum ji chu na, nang chungchang thu hi, atia nahung kimanchah dan hi in, chule, hiche nangma insung thudol a chun themkhat ana lut thuh jep le na. Hiche madam nu hi na, eiho mi ahipoi na. Ahile ama hi, ipi ti lamdol a nahung kimuto hon a na. Hiche hi athusim um tei ding katahsan chu na. Hichu khatvei, ave ho het thei ding seile chun kipa min ti o. Kaloinu hi ahile, Moreh mi ahipoi, chujongle, Thadou Kuki speaking ahipoi. Amaho kho hi ahile Meghalaya ahi in. Kei hi Guwahati a, Assam a chomkhat kana um in, kum 4, kum 5 kana um sunga hin, ama toh kahung kimuto hon in. Amaho hi ajat min hi ahile, Garo ahiuve. Henge chule, themkhat lut thuh jep kit le hen na. Hilai kah chu. Le tua, naloinu hi na, ijong athusim neo neo ana kijah, lungset um tah ahi ti jong chu ana sei uvin na. Ahinla hiche chu ipi ti lamdol ham na, ti pa hi themkhat seichen jep le chun kadeisah in na. Ama hi, hina chu kaloinu hi family ho jong, ama condition jong ivet na le lungset um tah ahi in. Aman jong, ei chu ngailutna le lungsetna nei tah a, ihin jotna tahsanna nei puma hi, agam hilou beh a ihin jot ngam ahi in. In jong, ama chunga hin ngailutna hi jat chom chom in akinei jin. Amaho family background hi ahile, ucha numei mi thum ahiuvin. A u, achunga hin numei khat aumin, anoiya numei khat aumin, ama hi milai ahi. Chujongle, apa hi anao neopen nu, aneo lai a hin, apa in, jidang ana neisan in. Anu hi, amaho jat mi Garo ho hi, anu koma um jiu ahi jeh chun, anu hin asen toiya patsa, company na ahin toh a, ahin vah uva. School jong hi, class 10 chan gei hi ana chaisa ahi. Chule kaloinu hi kum 11 le keh ho alhin dinga hin, anu hin mei atipeh a, pon asilpeh na hin, mei bijang a khu chapang chu akichip chip ma hile, bijang chun ahin kah, pon ahin kah le, akhut langkhat jong hi akakha in, akeng langkhat jong hi akakha in. Ahivangin, kibukim keiya um ho sang hin, kaloinu hi first class e. Henge na hiau na, hiche chu, tibukim keiya pia thu lal sanga, khok sanga chu kati na. Tua kilungto tah, hitia hi, ministry na natoh pa hin na, kahin kipapi in na. Ahile tua hi hiau na, hiche nangma chungchang thudoh lah hin, kum ijat vel nahi tam tua hi? Kei hile tulha date 10 a chu, kum 49 kalhing e. Hotai la chun upa birthday jong kani man e. Upa nom tah ni, ta chu na. Chi hung kal le chun sam hung kang ding ahi ta na. Henge, chi chu anopna tabang iga kihou tin na. Tua hi nang toh kihoulim thei, ana ngal le la hi in, chule donmu jong tamtah kanei in na. Nang thusim a kona hi, mi tamtah jong phachom ding hi, kakinepna hi in na. Ahile hiche jouse hi, tua hiche, na center nahon masanga hi na. Past history ta te na, past life hi, itobang na man ham na. Katina chu, mihem jouse hi, ipi ham, thusim lui kinei hi in na. Hia chu, tua hitobang a Pathen na nahin toh a, Adullam Center nahin hon theina pa hi na, na history pa chu themkhat naga sei thei dem kati chu na. Lut thu tan nge ga kisei le, phat hi hung sot deh deh na. Hijongle, sei ngal a hile thu tan kisei in tin. Keiho hi, ucha hi pasal nga kahiuvin. Ucha pasal nga lah in kei hi aneo pen kei numei ni ahi in. Pasal, alen pen pa toh, anina pa toh hin athi in. Athumna pa adam in, alina pa jong hi athi tan. Tua hi athumna pa le kei hi kahi in. Ahinla Pathen lungset in kapa in ji thah ahin nei kit in, kapa a kon hin pasal ni le, numei ni kakibeh kit uve, Pathen phattheibohna kachan nau. Chu ahi in. Chule, kei hi insunga neo pen kahi jeh hin, kakingehsah in. Lekha sim jong hi kana thanom be poi. Chujongle, dammo veisetna toh hin akikop jing le, lekha hi kana simdoh jou tapoi. Ahinla, kanu hin eithisan jou hin, insunga aneo pen kile nu kingaina akinei le, kanun eithisan jou hin, phat chomkhat jou hin, Naga gal ahung hi toh ahile chun, Oipu Ngamtong ho toh chun, Dingpi area langa Sehcha Party atiu, KNF na, KDF, KDF Sehcha Party atiu va chun, hilanga chun kana lhailut in. Hilanga chun, phat chompi hi kana tong in. Cheu chun KNA a hin join ahung kibol kit in na. KNA a join ahung kibol jou hin, kei hi chomkhat a ngah tabang kaum kit in. Ale, kangah tabang kah chun, Moreh a HTC volunteer ahung kila kit in. HTC volunteer a chun Pathenlun commander ahi. Pathenlun commander na chu keiho loi hi HTC volunteer a founder kahi ve kiti jongle kijou behseh lou ding hin. Ahinla, HTC a nang ipi hijongle program manpha lou khun koiman jong ithei pha kit uve. Kei khat bei ve khu mi lui ho ti khan hol dam kati la hol kit uve. Ahi chu chu cheu va chu Home pa in eihin nungkou kit in, Home, Oipu Thangpao in eihin nungkou in KNA a chun kana um kit in, Moreh khopui sunga dinga hin bol thei thei ana kibol in. Chujongle Kolgam sunga jong hin ana sol in. Hiti chun ana kium in. 2005 kum a hi koiman jong eingahsah lou. Ngahna lekha jong kimu lou. Keima kathutah a kakingah. Home pan eikou kou vanga kache lou. Ahi chu, tu achesa sung hijongle, Pallel a kana um u le, isopi insung mi UK ho in na, kikapto le. Hia chu sopi le sopi khat ipi bol a kidou dou ding ham kati a, ka inchen ka lou chen a chat vei ding toh ahile chun, keima thutah a kangah e. Kangah le, Oipu Thangpao, Home pa ministry noi tabanga jong atamjo a kium ahi. Home pa kin, ama hi, Home pa thaneina hi ahung lhom diu diu a, Home pa mun chom a ahung kichon doh le. Koiman jong eidon behseh talou va free time ko kimang e. Hichu ahin. Abanin, chujou chun sum le pai business chom chom kahin bol in. Sum le pai kahin bol in, insunga jachatna chom chom family kikah hin ahung um in. Hiche jouvin, chomkhat jouvin, ka neipi hin eithisan in na. Eithisan jou a patsa chu kei hin sum thenglou a sum kihol ei kit toh. Chun, ahile, insunga khangdong cha a vangsetna kitu toh ahile na. Hiche a chu kihin nom talou. Kihin nom talou a ju le sa khamthei a chu kibullutna. Hita chu hinkho ni kimang ahin. Ahinla min chulai a kaneh lai, kakingolsah lai a chu min, nang hi number 4 naneh khat tai tileng. Kaneh tai la nahet lou ham katin. Kakiphong lele kei chu. Tulai mi a neh le aim lele kei chu kakiphong lele. Piling a naneh ham mo te. Ei, neisa jouse neh chai kei a thi ding kati e katin. Ahivangin, inei jouse neh chai vang kithi chom pon na. Pathen in hinkho asem ahin, hinkho apeh ahin, hinkho hi eima noma suhmang thei, eima noma hinsah thei ahipon. Pathen thu thu ahi ti khat jong hi kamudohna khat ahin. Ajeh chu, vangse kakisah a, khao kakichoi a, kikhai lih dinga, gamnoi la, kajotna jong nivei lang ahin na. Ahinla khatvei ka in lang lang uva kajon in, khatvei Maring Kol ti lang lang uva khong kajon in. Ahivangin, aphat, nilhah lang le, jing le, kati le, kipel pel komin. Hiti chun, kahung um in 2010 hin, ka inkote koma hin, kisem tha dingin, kasei nei le, ka inkote atahsan tapon. Anom tapouvin. Ahinla, kamin phah nom khat. Ka missionary lentah khat na kamin phah nom khat chu. Oi Pu Thangsei, trust me pa ho. Ama khun, imu simse la, Haopu, mi pamai nei chu. Kisim tha tang. Nachate hoi chaga di ta hi me, eiti jin. U Sei, kineh li ding kati hi me. Sum kanei he, 500 neipeo ti. 500, 100 neipeo ti, 100. Ta chu. Ipi ti tot deh doh jin. Over jong thi nate, iti jin. Ale, nakisim tha nom le lampi kasimpi ding ne, iti na. Ken jong kadonse pon, ahinla kakingaito le ama sei chu, kalungthim a hin thu sei sei kom. Tua van kei, ichan gei kapha ahile, kathi nung le kachate ipi ti le. Ti khat chu, kalungthim a hin houpina, um mo tou mo ahi lha khat chu ahin. Ajeh chu, ka insung mite hon, maicham sem dinga, insung mite hung jong le, inchunga pat sai thi bang chan bang kakou a. Athi dinga kaneh hi, taona kangaicha tapoi. No, maicham kangaicha poi, kavei lha ding nei jong kal masasa kati. Koima taona jong kangaicha lou. Ada chu, ani um kahi in, ahinla. Oi Pu Thangsei, thusei a kon chu kalungthim hi atong kha in, chuchun, kihong nikhat hi, U Sei, ale ipi ti kakisim phat ding mo kati. Thil napoh ding. Khuding thabi gena khu major pan nani mat ding. Jail a jong sum kasunpi ding nahi, atin. Ngailutna neitah chu eisei hin na. Ken jong aphai, ale, jail a kaum teng le sum deposit phaten neikoipi ding kati le. Khosa hina kakoipi ding nahi, atin. Ale, tun kaja ding 5000 neipeo kati le. Inpi tabe chu. Ahivang over in thi ho na nachi ka nati. Kei jong, hinge, hinge kati, 5000 kakila chu. Kholsa ka ngom tah kakibol chu. Ale, kache ding kona kapa koma kasei chu. He pa, tua hi kisim tha ding kahi tai. Kache ding tai, kati le kapa hin. Hoiya, sum le pai nakila nache ding ham. Ahipoi, iti tin Lamka toh kakihou in. Kei hi jail a um ding kahi, kati. Kapa hin, tua hichan geiya na condition lah thei talou, jail a na um a, nathi ding ta chu. Kachapa, kei kadam sung jail a na um ding vang kanom poi, atin. Ka in mun ho chu tun thei thei a ahin tung in. Bara ding ngaito in, chuchun, U Jangmang, Guwahati a eipuisah in. Guwahati a U Jangmang eipui chu airport lah jong chu eikilhonpi nom be lou e. Ajeh chu pum ui a kiui na. Airport na jong chu checking ibol uva chu ama hi flight atou thei ponte tin, namse jong isao, jong le thi dinga chu ingaito na. Ajeh chu U Jangmang chu hung nung hung a, kei toh kilhong ding, ken responsible kapu nai ati phat na chu ahile taisol le na. Ajeh chu 2010 a chu Guwahati kana lhun e. Nge heu na chi, thusim ajeh chu, mi na sei jin, ipi ham, na lentah tongdoh ding hi koima cha hi, akipatna hi, ipi ham, kisuhbeh jeh um ji lou chu na thusim hi vet teng ahile, ajeh chu, thusim lui ho chu iphoh thu ahi in na, kahin pachat mama jing in na, tunia hi, hadih a Moreh te khopi a dinga hi mi tamtah kisemthah na thei a, ipi ham hiche center nahin hondoh pa hi na, pachatna sangtah kahin pe in na. Hiche chu nangma thusim alui chu ana hisah hitin, tuhin jong dohnom tamtah kanei nalai in na. Ahile tua hiche Adullam Center kiti hi kei jong hin kakum kum le hin na, kagel ji chu iti dama hin Adullam kiti hi kol min ham, ipi min ham kana ti ji chu na. Ahile hiche nangin hoiya kona nalah a na, hiche Adullam Center nati ham na. Chukah chu ave ho jong hi mipi jong lungdong mai thei chu na. Themkhat in hilchen le chu kipa. Khat le ni jong chun ini dong ji uvin na. Hiche hi Pangal ho min hi, hoilanga, ipi min a nasah ham, ati ji uvin. Taona mol a Hope Center a kana toh a na. Hope Center a kona hi, keiman private mama challenge tah a. Isunongkai le, ituh ding le, isol ding umlouva, mingol lena, len theina dinga chu, free tah a natoh theina dinga chu kana ngaito in. Ajeh chu khamthei ne ho hi, ane hon kihe na. Ane lou ho hin, theory hin, het lou hin na. Aya, eiman practical tah a, kine a practical tah a, kitong khat ahi jeh chun, itoh nom tham nom hitam, nai. Ichan gei katoh dem, ichan gei kabol dem ti hi kingaito ahin. Aya chu, chum mun chom a kahung kikhen kigot lhon phat na hi, jan ni tah hi, mu lou a na, Bible kasim a taona kaman chu. Kaman ahile, hiche First Samuel sung hi na. First Samuel bung 22 chang 1 sung hi inpi in na. Hiche a chun, hiche khu athu khu bon a khu isim ahile, David in Goliath atha a, Israel ten kipah uva. Saul lengpa in mi aja aja in that in. David in mi asang asang asom in that in. Tile, hiche lai tah chu lungchang in toh kha chu. Saul lengpa lungchang toh kha, hichepa kitha doh lou le, Israel ten leng an tundoh tei ding ti chu hin tin mihem lungthim. Tulai Christian hi nang, society a nang CSO hoi sung sung kivaihopna, kilamkaina, thingnoi organization hijongle chun, asang a hin tong thei ding khat. Min an tosot khat chu, target min abol jing chu na. Hitobang chu hi. Hichu Old Testament a ani um sa in. Tulai mi agel ho jong chu oimo thei pon. Hiche a chu ama hin Saul lengpa hi thana thei chu vel ni vel thum chance anei chu na. Ahivanga, ama in Pathen thaonu khat chunga khut kalha lou ding ahi tia, ama jong kihuhhingna dinga chu, ani jam a, Adullam songko a chu ani jam lut hi chu. Hiche Adullam songko a hi vet nei ho jong na, gucha michom ho jong na, leiba ho gucha michom, chu ho jouse chu sepai a ana sem hi chu. Ana sem a, hichea kona chu, ama sepai lamkai a hung pung a gal a ban ban ana sat kit. Hijeh a kihuhhingna khat na, kihuhhingna songko khat ahi jeh a chu Adullam ti hi kasa hi. Henge na heu na, hiche chu kei jong, sotna pat na kalungdon khat ahi in na, ahivang tua nan sei a chun meaningful tah khat ahi in na. Kipa um in na. Ahile tuhin nan ju in jong chun athusim neo khat nahin sei tan in na. Chuchan geiya tahsa lama jong na, thi ding leu a chu kipelha a, tua hi mi tamtah na, athi ding ho huhdoh theina dinga hiche center nahin toh lhon theina pa hi, athusim chu themkhat nahin sei, ahivang nanga dinga chu na turning point ipi ham na. Nang kiheina chu ipi dem ti chu sei le chun na kipa min teo. Guwahati a hin kache a hi rehab ma kei jong che kei in na. Asha Bhawan ti chu ja kha deu hin na. Hiche a hi U Ngamsei na, U Jangmang sopi pa ani um hi chu. Hijeh chu kaga che hi. Kalhun a hi lha 18 course ahi ti chu. Kum khat le keh na. Kei hin phai a, ka inkote koma phai a khun um kate kate la, ka u nu khun. Ka hina hi chu, ka u tahpen nu khun. Mi a tao mi hin tin na. Phai a na um ding, lha ni lha thum na um ding, na tahsa hung hoi ding, na mel hung hoi ding, na lhu nan gel ding, ka chate ka kihui khom ding, na ti ding, na hung ding, business sum le pai na hol ding, na tha bol tho tho ding, ka na pun te, ati chu. Ayan, so, la no, nom nom a kache de kati, Guwahati a ji sang. Lha 18 ati. Ale, lha 18 na chu ka um ahile, ka phat mong mong dem kati. Lamkai hon. Keiho jong lha 18 ka um uva, ka phat jeh uva tua hi, kum 5 um loi, kum 7 um loi, kum 10 um loi. Tua pastor, center pastor kai loi ka um u hi la, ati. Okay. Hichu hi la kei jong kum khat le keh chu ka um ding ahi, kati. Ale ka um a hi, center ka lhun na hi, ka hahsatna pa, struggle ka bol pa na. Center ka um a hi, physical hi lhasam mama. Ka tahsa jong lhasam a, khu jong kahet talou. Jun tha ji, e tha ji kahet talou, hospital a hi, Guwahati Medical College a khu, Tangkhul Jaboi hi kiti khat Tangkhul ho na. Ama hin director pu lai hi lungset chu. Meitei pau kitho jeh a chu na. Medical a ipui a, CT scan ho ibol uva, abana se keng ho jong hi check abol uva, paralyze ding ham tin na, mentally jong check abol uva. Jeh chu 15 days sunga chu pura check up ibol u chu. Jeh chu doctor hon, ama hi psychiatric itan, paralyze itai ti chu. Min thu sei hi, le donbut ji kahet lou. Kahi, ka donbut kigu le kahi pang ji chu. Mang ji ji chu. Ahi chu ale kiche thei talou. Sum le pai sopi umlou ahi jeh a chu. In nung po uva center a chu thi ding a ikoi u chu. Ka thi phat bou se hi nga. Alhang chu kol ho kigona samsan. Na. I gal vetna le nikhat le mi jat jat ham kigo nam nam kom na. Ahi jeh chu, jan khat jong chu Bengali ho khat ka koma lumpa hi, jana ka kihoupi a, boi hi, na boi lou ding hita ka kihoupi a, ale, jana eimun a kichai pei, jingkah le kichai a. A inko sopi umlou jeh a chu, ahal lhah u ta chu. Hiche chu Tangkhul pa jeh a chu, as, Taya boi. ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯤꯕ ꯀꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯀꯥꯇꯤ ꯂꯥ. Hubu pangang ngang unu na siroine, atin. Tangkhul ho Meitei pau toh chu. Mangang ngang unu siroi, atin. Kei jong, inge, inge kati. Ta chu, lha 4 sung hi min, jun e tha ai dop chu. An jong kine lou na. Chu lha 4 alhin na hi, sun khat hi kamang jong sei ngen na. Sun khat lupna ka lupna hi. Am chan na ho tulai gao tu pon vision ka nei e ti ho khu. Amaho khu toh kibang han nang hi le kei jong hi. Chuti bang chu kei di dan chu. Ka ngaito le na. Ahi chu ka ni thi ta ho ke. Pau lhan khu la ka va chu nen la ngan ka va chu ka lhai leng le le hi chu. Ale mun khat na hi mi khat in kangsan a kivan langkachah. Hiche hi langkachah hi napa in nang dinga thilpha bolna, ataona ga hi. Kila in ta ka la chu ka choi le. Hui ni sem mang pi je kan. Ala ka chi kit le. Chi hi nang leiset a na um lai a thilpha na bolna, na pha mi hahsa na kithopi na hoi ti, i kipe kit. Ka la le, hui ni sem mang pi kit na. Pau ka tu te ka chu na. Ale, len na i la ding hung chu. Hele pet ta bang khan a ho ka chi le. Lenna hung ding chu ka nga chu. Ka nga le vu, lenna hung len lha chu. Mi jouse lhei lut le, lenna chu kipatna lhei leng ta chu na. Kei chu ka chu ka pen chu. Ni nga tete uvin e. Ki sung leiset a ka um nom tapoi, ka kida val behseh, ka ti tha e, ka lu ka jai ka tia na. Ka ning kital dan pa chu ka ta jai chep lou phat na, jabong ho, na le tui kom la dong a ni kipei mang a i ve nai ti lung tha tau nga khu na. Hitabang a khu ti lu tha chu. Ka kan tho le. Sang tah gei a khu, o khat hung leng lha chu. Tu chunga hi ka lah lou ding nei tauve. A kit ka hung ting le vang ka pui teitei ding nei ve. Hiti va, i dalhau chu, ha pen a ka pen chu la, hallelujah ka ni sap chu. Chia chu Australia, Mexico a founder pa ho, pastor ho hung lai ta na. Chia chu in dal lut uva, ka lua khot ngam a. Taona i manpi a, Houpu, Pathen in na manchah nom e. Atia na. Taona i manpi chu. Na dam ding tai ti. Cha basa chu, jing a basa bang ka sot na le tli na ka chi chu. Ka dam ta chu na. Hiche chan gei chu ahin, ka hahsat dan pa chu na. Ale, mi gilou, mi lungchang khoh kihin. Kisim phat ding deina chu mi khut noiya kium. Kolte chu adang hilou. Suno, karo, ati chu. Thusei mong mong phal lou na. Tou dan ding dan kei ve no chu. I khui venga Kol ho chu i mu le, koi pam thusei banga, bu ka rei mi ham ka ti la Kol e, kiti tabang chu lunggel ni kinei chu. Kol ho mong mong imacha ni kimu lou chu. Wa Kol ho thu a kinung ta na. Ahivanga chu kisim phatna ding popo le tia chu ka nem. Kum li ka lhin nai, first holiday, second holiday ka hung a, third holiday ka hung a. Holiday hi kum khat le khat vei ven so chu. Holiday ka hung a, ka nung chi a hi. Lamkai ho a ka sei ta chu. Ka chate ho mun tin a kithe tha ngai ja chu na. Center a ka khop tu di center a ka um di ka ti le. Phat i kah pi pi phat va chu, Pathen program lou na ta ka tia. Bible ka sim le Isaiah sunga, na ponbuh sung keh len in, na khao jang lungjil hih in, na. Di hu, challenge khat hung um chu. Cha chu, o, Pathen in tohgon eipeh in na ta ta. Ahi chu, cha ka loinu toh hin. Meghalaya lah a khu door to door a Pathen thusei, awareness bol a kichi chu. Cha chu in jong chate naote tabang a phone a kidai pia Pathen thu kisei pia. Cha chu ki anu ho toh frank tah a kihou chu. Ala chi phat na chu anu ja he nu na chanu hi. In chen lou chen simpi dingin ka dei e. Ka cha ama nu pu la le pring a kei ka da dam. Chi phat na chu ka kihoupi le, ahung nop phat na chu. Anu ja a. Houin a, no objection certificate nei lahpeh na hin. Ajeh chu Pathen natong ding kei hin. Marriage ka bol ding ahi in langa ka ti. Aman jong hi nge nge ta, a pastor pau koma lhei la lekha in lahpeh na. In lahpeh a chia chu a u nu kan jui sa a. Moreh langa kan kote koma kan sei a, he deacon board koma sei a na. A u nu in an jui a. Kong kong lhun va deacon board ana kila va. Counseling a bol va. Tui lut nai lou na. Baptism jong isung Moreh Baptist Church a. A tui lut na chang a. Chia va chu. Houbung a marriage phat a i bolpi uva na. Hichu ahin. Ahin, ka seinom kit ka challenge in ka ngahna chu. Guwahati a ka um sunga hi, Guwahati hi atoh lua ka chut e. Kei kum li lang ka chut e jeh chu. Aning a koi ka ke re to ahi. Keng a kichun, na gari a kichun. Area khat ni khat le lhau la, jing le area khat, atahu area kichun chu. Hichu, ahi jeh chu, ahi jeh chu. Ale, non-Christian te lah a hin. Mun khat a flat lah dunga kichi, veng sung lah kichi, ahilou le apartment lah dunga, officer colony lah dunga kichi na. Ahile koima chan. No, nahung lut thei lou diu hi, donation nabol thei lou diu hi, awareness nabol thei lou diu hi. Kai nadon thei lou ding, nahol rehab center a dia sum nahol thei lou ding, koima chan ikiphoh lou chu, ikikham lou chu. Ahivanga chu Assamese ho mi khat le ni aphalou ho vang chun, nangho Manipur lang ho hin, hilanga hi sum holna nahung nei uve, ti chu khat le ni chun asei a. Chujongle kaloi kapai hamji paoji helou ho chun min jong ahin vo uva na. Chu nangho Pathen thuseina, nangho awareness bolna ding ham tia ahin vo jong chu umna chu. Pathen lungsetna kum li val lang Guwahati lang kachutna, min buai honpi a, nehsa na, chai honpi a, nehsa chu. Jesu, maisu, mailhan lheisel le, kineosah tah a, mi koma ikon teng le min ngailutna inei hi a. Hijeh a chu, khopi sunga chu, idei a donation kibol a, awareness kibol a, koima cha ikikham umlou chu na. Ahivang tunin i Christian gam uva hin vetang. Center mina hi donation kiha bol hen lang hile, thunei ding tam ding chu. Isunung kai ding, isubuai ding tam ding chu na. Moreh kati poi, Kangpokpi lang kati poi, Churachandpur lang kati poi na. Koi denomination, koi ngansi, ti tabang na. Eiho lah hi, ilungneo na. Kol le vai lah chu. Cheng khat pumpi jong um chu. Sai ta, chi intin na. Cheng khat pumpi jong um chin. Cheng nga pi jong um intin. Monthly donation pi jong um chu. Hichu hi kangaito le. Oh, kakhopi hi Moreh kho pumpi hi, khopi hi Christian gam ahin. Chujongle, hitabang rehab center hi, free of cost a kabol a, genthei hahsa ho jouse um thei dinga kabol a le, khopi in eikithopi intin, nampi in eikithopi intin, houbung in eikithopi inte ti hi target kanei chu. Akhatna na. Ale, non-Christian gam a hin faith promise min abol uvin. Ale, abol ding jouse khu ivetna le Christian gam a toh ding ngan chang chu. Hichu khu, o, kagam a Pathen chaten, Pathen miten atoh ding tampi tai chunga non-Christian ten atoh hi. Kholanga kapolut le kamite iti kipah ding ham, mi ijat hinkho kisem jou ding ham ti hi kalungthim a hin ngaichatna kanei ta chu. Ajeh chu ipi dinga free of cost a center kanei hon kigot ham ti ahile. Kei Guwahati kache dinga chu, ka inmun hi katun u chu. Ale, kahung kinungle uva hi, kahung kinungle a hi inmun la kinei talou. In a kanei kagousa thih khe jang khat jong kinei talou. Na. Kahung lhun a, ka u ten a chomkhat ka um a, ka u ten in chona in bahar a, achung gova, abang nget kai, bang vong, tol jucha na vu, in bahar a janga a. Hisunga chu kei hi, houin jong, Pathen thu lam jong, ana lasah lou mi kahi jeh a chu. Ka insung ka family uva chu. Eimi la, la lei lhen ho, houbung la ho, sah ding chu kahet lou chu. Hijeh chun English la, Kol la chu na, ka inko uva, nilhah le kasa uva na, maicham kakisem uva hita chu ka um u chu. Ale, seiban kisei kit tale. Hiche tobang chu lunggel kahin nei jeh a. O, Moreh a hi kahon ahile, khamthei aneh jeh a, a in a lou nechai ta, anu apan tahsan talou, avel avel hita, ahile aji achan jong don nom talou. Hiche ho tobang chu kisem pha jou ding ahi. Phai a um in, Churachandpur a um in, deposit, admission, security, abanin, monthly fee, 5000 anem pen ahi. Chuchu ahile aneilou kisem lou ding tina. Chujongle, a course ho chu 3 months, 6 months course ahi jeh a chu chomkhat recovery mei mei ding. Physical recovery ding, chomkhat jou le relief kin ding na. Hiche ding dinmun a chu min sumolna dinga business a bol chu na. Hijeh chun kei hin Pathen natohna houbung la la thusei ding la Pathen thu kajil poi. Pathen in eikouna hi amaho tobang hi sem dinga eikou ahi. Ajeh chu Philippi sunga Khu ivetna hile, keiman kanei hitai kati ahipoi. Christa Jesun keima eimat banga kamat theina dinga hichu hatah a kadal ahi. Tua kaman tai tin kakigel hih lai e. Tua ken kaman tai. Hijat katongdoh tai tia kakigel nailou chuna. Christa Jesun keima chi khamthei thanga kona chu Christa thahatna kona eihuhdoh ahi jeh chu. Ken jong kahuhdoh theina dinga chu hiche lampi khat chu semin kate ti hi kangaito chu. Houbunga dinga jong pha. Khosunga dinga jong pha, namsunga dinga jong pha, insunga dinga jong pha. Kati chu. Tua family ho a kasei chu. Lha 6 aum uva, lha 5 aum uva, lha 1 aum sung uva hi, lha 1 nomtah nei mo no he. Na. Akisim phat, akisim phat lou pa chu le lam khat na. Mo thu ahi te na. Hichan gei chu ahin. Kati a kangaito a Moreh a hi center hong dinga hi kahung len ta. Ahivanga upai kanei lou chu. Ahivanga Gospel for Shalom Nation Ministry a Reverend Hemlun in cabin la kaga tao va, kahinkho man dan chu vetna le. Ingailut chu. Ingailutna ho. Ho hung tero, ina hung kholai leng in ne tia. Hung kholai leng in ne tia, kaga chia, kaga kholai leng chu. Le. Ministry a in tong khom te. Shalom Nation a tong khom te. Heu kin la Bible jilna la kanei pon. Ima hetna la kanei pon. Ipi ti katoh ding ham te. Au kholou pi chu Moreh Field Superintendent a ding nei bou e, evangelist a kalah lut ding nahi. Atia. Houbunga lekha iman kibolsah ne tia. Houbunga lekha iman bolsah. Evangelist a dinga, houbunga kona pel, phalna lekha in pi uva. Evangelist a Gospel for Shalom Nation Ministry a ho evangelist a dinga in lah chu. In lah dinga hi kasei chu. Heu, hitabanga chu kabol dinga hile. Rehab center hi keiman kabol nom ji a, langa hung kahi. Tabang hi kabol thei ding nam. Sum le pai umlou a, abol ding umlou a, kibol lou e. Chuchu nabol nom a la phai ati chu. Nang, nakingapchatna la bol in ne ti. Okay, phalna neipi pol hala ta. Kei nang, kang chala, mi na khamthei ni hoi na kholai kalen a, maicham kasem a, counseling kabol a, anom ho chu khat le ni kakou a. Tia chu Gospel for Shalom Nation Ministry a hi rehab kahin run pan chu. 2015 a. Nge na hiau na, isi chu ipi ham, tununga hi inung sei a le hin ipi ham, thusim ahi tan na, ahivanga hin tohdoh ding hi chan gei na hin toh pa chu, hin khat toh dinga chu nasa ahin na. Mi jouse tu thingang chun hahsa ding ahin na. Ahile tua hi, tu aban joma hi na. Keiho na hi sao jong la khoh poi na. Nge. Ahi chu tuna hi nang toh keiho ding hung keiho hi jia chu na. Nge, nge. Tu hin aban a hin chi kit hen na. Hichi Adullam Center a hi na. Hichi mi ijat tabang um ham tu le tua hi. Tu le tu dinmun a hi 63 ho kam. Ahile 2015 a na hin pat na. 2015 a hi Gospel for Shalom Nation Ministry a hi kan pat na. Ahile hichi na hin pat sunga hi na. Chi na hin pat na tu chan gei a hi ipi ham, anangpi a chu numei jong pasal jong hung lut ding ahin na. Hichi lai kikah hi, jinei sa ti te na, upa nupi ho tam jong nungah gollhang hoiche hi tam pen ham ti hi na sei thei dem na. Hiti sei dinga chu numei chu ile tam be lou na. Family nupa jong chu, anupa nia jong chu um lal lul na. Gollhang sanga vang chu upa nao lhang na. Kitam chu. Ahile na, heu na, hichi nang mu dan ti ti na. Tua hi kum 10 ti ho vel hung ti ta chu na. Kum 10 le kum 1 ti di tai na. Chi na hin toh sunga hi, hichi upa khat hi a, cha khat nei a, cha ni nei a, hichin khamna thei ahin bol doh pa hi, a reason khat hi na met doh thei ding in ka tahsan in na. Ipi si ipi hin tam ti tuni na sei thei dem na. Hichi khamthei ni ho hi na. Ama aboina pa hi, aja chom chi chu. Kibang lou pi chu. Khan khat khat hi, sum le pai ahol a kona. Chu thamthama nopsahna an hol hol le na an kihol doh. Khen khat khat chu aji toh kikhen ji a ham khat na. Ahi an bol doh ji. Ahilou le khen khat khat chu, ti sei ding ham, khatvei test mei mei ding na. Khatvei test mei mei ding tia angaito ji uva chu na. An bol doh ji. Hiche hi, ahivanga chu upa ho hi kidong hanang ahilou va le. Mi hi atamjo kidong hanang hile chun. Jun chenpi ham khat angoh e ti dan a khu na. Ka jinu ji, ka jinu toh ji, ahilou le, ka family condition ahoilou ji, ti ding hi ana. Ahivanga chu, James sunga khu i vet na hile. Mi ama lungngai chan in ajol lha a, lhepna la ji, ji bu. Ngoh ding kinei chu hi ana. Ngoh ding kinei na, lunglam in chu. Hichu, tua keiho jong ka kisem thau ta chu. Na. Ka lunghan niu le bol nom ji, ka lhaset niu le ka bol nom ji. Ahilou le, ipi ham khat weather kisuh louna bol nom um chu na. Lung in ngaichat chu. Ahi chu, hichi ji, khuchi ji tia bol thei lampi tampi tam chu. Acha, acha. Ahivanga chu, Pathen in eiphat na chu na. Hichi hi Pathen chate bol dinga ahi tapoi. Pathen a chu athenga um ngai hi ti chu, i kihetchen phat na chu kibol lou thu hi a. Chuti hile chun, i kinah kum jong le na, lunghan kum jong le ka bol ji ji thei. Aumdan chu i ngaichatna lungthim paimang lou tina chu na. Kei na 2010 a pat sa hita na. Min pastor ho ham, ahilou le lou ngol ho, lou nasa ho ham, ahilou le koi ham khat in asei uva le. Ka pengthah ni nia pasal ka kida, bol ding momo jong ka lungthim a ma jun le kin ka kida cha. Ajou ngan chang asei u chang. Tuni gei a jong hi ken ka duchat chu. Akah le na, ka nahom sunga daplou vainam hung leng lut ji chu. Akah le, kei khun pi kani a kg ani kicho ji hin. Kani khu chama sa kong khat a mi kihon sa jia. Anai khu ja a, London ja khu kinu ana. Iche ma le, muinam thil thil pe sil sil in tin na. Ikinam jong khu ilungthim a um ji chu. Akah le, jukha hung nam jong khu na. Iduchatna a hung nam pa jong khu um. Kah le whisky, rum ti ho jong na. Iduchatna hung um kom ba chu. Atua le chun, ijat nei sei vang a chu duchatna pa hi na. Ana nesa, adonsa ho chu mang lou tina hi na. Mang lou. Min doctor ho vang chun, NGO doctor langa ho vang chun, theory a sim ho vang chun, kum 25 chan gei mi anung lhu thei ati chu. Henge na he, hiche chu nang chu, tua nangin nahin bol pa hi. Nangma hi master ding hi, na master hina natong nahi jeh a chu na. Mi umchan na nahetthem soh kei ding katahsan in na. Ahile tua hiche Adullam Center hi na. Kum 11 ti ho vel nahin chepi na hi sponsor ti ho, ahilou le, kithopina chom chom hi ipi ti nabol a mi ijat pi hi na. Ipi ham na support jou ham ti pa hi na. Sei thei dem na. Achesa phat na hi Moreh kahung lhun til a center kapat na hi. Injo a kasei banga chu gampam a mi hon aning aning a monthly donation ahilou vale thil chom chom a donation chom chom hung ding ham ti ho chu, ahilou le houbung a ham, ahilou le, mahajon ho a ham khat khat na chu, ahilou le veng sung kho sung a hung ding ham ti ho jong chu, ana kingaito hi ana. Hung chu akah kum kum le chun hung na chu. Ahung pum hung hung poi ti chu na. Pum min pum bol a bol poi ti jong chu kisei khel ding a. Veng sung khat le ni jong chun ani bol jong um intin. Ahilou vale, CSO lang khat le ni jong chu ani bol kithopina ninpi jong um intin na. Hinan tin. Ahivanga eima expect dan, eima ginchat dan toh bang chun na. Kikhel intin. Hiche center kahin bol til a patsa hi, abul langa patsa hi, kei hi, Nidanga sum hol mi, business mi kahi jeh a hi, loi lui ho ti taute. Ka tohkhompi lui ho in. Bible ka kichoi a, rehab center ka hon a, Pathen thu ka sei a, maicham ka sem ho, min amu teng le, kidang asa chu na. Min kidang asa in tin, ahijeh chu, Central a neh le chah ding. Ahilou le central in le lou sahna ding. Sum le pai mi koma i thum teng le na. Loi le pai lui hon na. Chun mi tampi tah vang chun ei kithopi a. Ahinla tu, Covid jou a pat sa vang hin na. Atam jo hi vang chu, keiho hin mi in a na ka toh, mi farm ka vah u ham. Ahilou le mi in a sat ka sunpi u ham. Ahilou le thing ka po uva, thing ka eh uva, mi koma ka kijoh u ham. Na, thil neocha cha ka bol jiuvin. Ka kom le cheh ka sem uvin. Cheh hi cement man ahung tam phat na cheh sem jong kinga kit ta na. Tu masang lai a chu furniture ho jong hi ka ni sem uvin. Abanin, avela jong chu gari workshop jong ka bol uvin na. Ahi chun sum holna thei jouse a hi sum ka hol uva. Kihol a kihol hi ka kidar, ka kiren u hi a. Tua hi alhangpi a hi. Acha hi, phai langa ka la a, kol langa ka joh a. Hiche sum le pai a hi center hi ka run ta chu. Hiche jong hi, khat khat in tax dong ding kichu kit hi tau ka. 50 100 dong ding kichu kit uvin tin na. Ka lunghang behseh le ka kom le dialogue khat ja. Pumpi eimu khu tholou lou dia ka ti. Hichu, hicha chu sponsor umlou a na, adeh a Moreh gamkai na. Hiche Tengnoupal District gamkai hin, phatah cha hiche mi tamtah kisemdohna chu ahi in na. Ya, sponsor umlou ve chan kei na lhei pai, ka lungdong momo hi na. Tua hi, chujong le kisei be kit le. Ka bol dan tah hi, ahung lut teng le 15,000 admission ka ti se. 15,000 admission, 18 months a ding ka ti na. Ahi chu amaho ahung lut ho jouse a family condition kive a. Family neilou beh a refugee ho tabang family neilou ho chu le, hita chu kimo umsah na. A family kisuh ho koma vang chu jummo tenga 15 chu admission in neipe uvo. Ahi thei jongle, alhasim seh le, anchang beh khat neipe diu ahi. Tia na, anei nom ho koma chu hita chu jummo tah kisei a. Aneilou ho a recoup theina dinga chu na. Tua hi mi 63, 66 ho tabang, 64 ho tabang kahi diu ahi a. Hiche lah a hi, mi 20 ho tabang hin ahung lutna chu admission ape na. Adang se ho hi free ahi. An kote refugee kei ve ti loi na. Upai kanei poi, heu kahung kisurrender ahi, nei sem in ti loi na. Hintin. Nang heu na, hiche nang natoh pa hi ivet nai le hin, lungthim jong na, kichol lou beh ding hi kitim, kisei khel lou ding hi in na. Ahile tua hi, hiche nahin bol sunga hi, aumdan chu nang koma hi a course lhingset na um a, anung che ti ngai le hin, abol mama nung bol ti um tei ding hin na. Abol khat hina chu nang na ngailut a nasin ahi in na. Anung ni a, aumdan chu bazar dunga hita, anom ti, namu ti ngai le tabang, lunggel nanei jam na feel ji am na. Ina, ajeh chu lhasum kila a, kisem hile chun, kipuna lou ding chu. Ama jong anei lou, ei jong anei lou. Kihi in. Ngailutna neitah kisem ahin. Amaho, lha 10 le lha 8 jou a jong ti hin. Lha 4 lha 5 um a, a inkoten la doh ham, ahilou le jam doh ham na. Hichu lampi dunga kimu teng le, abep bep ma kimu teng le na, i lhagao hi nom lou chu, jan le kimu thei lou na. Kigel gel ji pa chu, ipi ti kibol dam. Akah le, ka tousah ji a, ka houpi ji a, hung nung hung tan. Kigel hoi sin, na potdoh a pat sa chu na lungthim itobang ham. Na kisih em. Inge ka kisih, ka kiphalam e, te kiphalam e tang tang. Ana, mi tamjo hi ka nung kou. Henge heu na, hiche doh lona pen chu, puna tah a nabol ahi jeh chu na. Abe be ma hung nung um di pa chu, lunggel khat nanei tei ding ahi ti jeh a, lai tah a chu ka ga doh ahi in na. Tuhin abana hin na. Hitabanga, hiti chan nahin bol sunga hi, koima chu, hiche khamna thei bol hi konkhat chu ipi ham ahao tahtah jong um maithei na, konkhat chu aneilou tahtah jong um thei ahin. Ahile hiche nahin bol sunga hi nanga dinga thusimna titi, napohnat pen itobang thusim hi natoh kha um am ti hi tunia ave ho koma hi themkhat share le chun kadeisah in na, aum a le sei le chun na, kipa um te. Pohnat thusim hi sunga um ho lah a pohnat thusim hi ajat jat tampi tah um ding ahin na. Ahinla, kapohnat tah khat hi Kolang Tumu numei ho ahin. Ama hi supermarket lah number 2 gate lah a, ani vah thang a, agong a, gong ta chu haina hu jong nei talou na. Ama chu kani boipi in. Taona mol a Hope Center a kani bol lai a chu kani boipi in, chujouva chu Guite veng a kabol kit phat na chu Guite veng lang kapui lha kaboipi kit na. Hilang geiya hi kaboipi in. Ahile ama hi hung kisem thah dan a um a. Hichea chu kasoldoh ta chu. Kasoldoh le, supermarket na hapta khat hapta ni jouva supermarket na ani lup le le kamu kit ta na. Kamu kit phat na chu kakou le nom lou chu. Kajol le nom lou. Ama chu kiphalam hi di hi a. Chuphat na chu gari kasol a. Isunga chun nemnou um in. Nemnou chu gapodoh uvin e kajou ho chu na. Gapodoh sa chu. Lama jong ata lut lut na chu na. Ahivanga chu phatea kaumsa, kasuhtheng, kasilsah uva. Kasisa a kaumsa le. Hung damdoh a, hung hoidoh ta chu. Ahung hoidoh a hi Kolang pastor ho, evangelist ho kakou uva, kahoupi sah, kahoupi sah le, kisihna lungchang anei a na, mitlhi lungpuma thu asei thei ta chu, asei thei phat na chu, kakihoupi le. Tumu a Pioneer Bible School a khun kakai nom e, nei kaisah in e ti. Hinge kati, ama hi chaga hi na. Achu sunga Kolang oipi khat kaumpi in, oipi jeh a chu admission ima hin dong in e kati. Admission ding sum kapohsah, kagabolsah. Ahile jinga khu kai ding le tuni lha kasol suh. Kasol suh le, admission ima lekha gina ding jouse kisuhto na khu lekha ipi ham khat ava ne tia khu agapotdoh hon. Min nilhah pung 4 jouva pesa valou ding ti tan. Amani lekha pia chi sepe army camp kom poi. Gal a patsa an kap mo chu. Chang ni na kha chu. Chang ni na kha a kile lha a. Thi jing. Athi phat na chu, oipi nun phone in bol uva. Naga Baptist Church a pastor pa kakihetpi na. Naga Baptist Church a pastor pa phone kabol le, ajingkal a man adal lut uva. Hichea chu lomtah a Naga Baptist Church a pastor pa in na, lomtah a eivuipi uva. Ama hinkho hi kapohnatna chu kisem thah nom a, Pathen thu het nom tah a. Hichea alhunna ding alunggel pa lhung man lou, akingaitopi pa lhung man lou a. Hichan gei thina atoh pa chu na, kangaito le kapohnat in. Chule, ale lam khat a ingaito a le, Pathen akimu a. Pathen thu a dinga kalsonna athi pa chu na. Hiche pa vang chu lhagao thu lam a ingaito le thupi kasai na. Henge, tua hiche a thusim nan sei na chun kipohnat in na. Ahi chu, ma, thi tu nang lunggel masanga nahinkho a hi, kaneh hi aphalou ahi na. Ale, kaneh hi kanga nom tai ti, alungthim hi mit anei tei di chu na. Ahivanga chu, apui teitei khat um ji khat um dan a kilang chu na hiche khamthei bol ho hi. Hia chu ama jong, itobanga chu ngah nom lungthim anei jou nunga ahi ti pa chu na. Hige lai na chun ngailut um tah hin na. Ahile tu hin, hiche Adullam Center nahin bol a hi, nakitilkhouna, ahilou na, ka kum le hin, katha se tai ti hi um tei ding hin na. Iti phat le hin, ipi ham ngah nomna nanei a, iti phat le hin as, kipana, lhagao a kipana, tahsa kipana nanei thei ji um na. Chuteni ni chu nasei thei dem? Leiset mihem akihi na. Pachat kingaicha ji na. Ahinla, ichenna khopi sunga hi, kin alha sum a, sum holna a center bol jong kahi poi. Ngailutna neitah a, sum holna ding tile chun tua jong hi business lampi tampi tah kahet chu. Mahajon tampi tah kahet chu. Ahivanga, hiche ho jouse sanga chu, hiche lhagao hinkho sem ding pa hi kapohnatna te ho jal a hiche center hi kabol e. Sum hol ding le lam khat a kadeichatna hijongle, Guwahati kaum laiya chu, center kadalhah jou a hi narcotics officer nu hin khatvei ka center um lai uva i visit u chu. Kapotdoh tai ti hi worship lead kabol chu kei hin. Guitar kathem lou, la kathem lou, ka u te ho hi la them soh kei, guitar them soh kei. Kei hi la them lou, guitar them lou kei chu. Ahivanga chu, D key, E key, C key mei mei a hi, van ha ja khat sa thei pa kei hin. Ahi ti chu, lam director pa chu ama i kahol chu. Hoiya um tam tila. Ama chu iti ti dinmun a hin achedoh tai atila. Tila kijen sel a. Contact number nin pe ne. Atia phone in bol chu in bol a. Nachedoh ta le. Kin jong NGO khat kahong nom in. Hiche a chun, theory a nangin training la be nang, NGO training kala be nang. Training sung in 15,000 napeng katin, training nachai teng a le flat jong nakipe ding, car jong nakipe ding, quarter nomtah nakipe ding ahi. Hisunga chu 50,000 a paisa nalo hi kapat ding ahi ti chu. Hichan gei chu hin, ahivanga kin Pathen in dong kate katina. Pathen kadoh a le. Second, first holiday kahung a supermarket na ho ka pung 3 vel a kakhot kaja a. Pakai, hichung mun hi Sodom Gomorrah tabang ahin. Hichung mun a kibol ho jouse le hichung mun jouse sutheng in. Hichung mun a hinkho aji, achate toh, asopi, aunau, anu, apate toh kikhen ho jouse hi semphatna thei le lampi neigonpin kati chu first holiday kahung a. Taona mol a kakaldoh kit a, taona mol a khopi hi kakhot kaja a, pung 2 vel, pung 3 vel a taona kaman kit chu. Ale, second holiday kahung a jong hi, hitia chu kabol kit. Third holiday kahung a jong hitia kabol kit chu. Hitabang chu hina Pathen in eikouna khopi sunga khamthei neta a, a in chen lou chen chamei ta a, kisempha nom a, kisemphatna ding lampi neilou, kisempha nom a sum le pai neilou. Mi jat tampi tah, kasopi tampi tah aum e. Hiche ho lhagao pohnatna te ho jal a chu, chinu thusei chu kanop lou chu. Hiche ho khu namu lou ham ti chu kalungthim a, nataona hilou ham ti chu na, Pathen in eihoupi na chu. Hiche a chu, khopi sunga hi center kahin bol. 2015 a pat chun rehab ministry kahin bol in. 2019 a government register kakibol doh in. Nu Chinneiva, kanu in, si kichang lut louva aman government office a eilheipi a register eibolpi chu. Nu Chinneiva chunga jong kakipana avel vel in kaphong in ahi. Ama jal a register kanei ahi. Chuti lou le kei chu ABC thei lou ken. Kaboipi, iboipi ding jong family jong kinei lou, inko jong kinei lou, tulai a chu, insung mi le insung mi ahilou le, loi le pai khat le ni partner, partner kisupport tu lang ahin na. Ei chu i support ding um lou chu. Background hoi kinei lou na. Hiche chu hin. Hitabang a chu pohnatna kanei ahin. Ahinla, lhasam tah a, Moreh a mi rehab ministry kahin patna, kamu jouse, kavet jouse, kaloi kapai henlang kamu jouse, lampia kamu jouse hin. 50 toh ipi lou, 100 toh ipi lou, anchang bag khat toh ichohpeh lou, tin khat toh ichohpeh lou, na dal bag khat toh ichohpeh lou, dal kg khat toh ichohpeh lou, ti kamu jouse chunga hi kangaichat chu. Ala mitlhi long pumpum a Pathen koma katao chu na. Mitlhi long pumpum a Pathen koma katao va Pathen in phatthei eiboh a. Mi center a hung ho, number 4 ne, addict, HIV, TB, hepatitis, diabetes nei ti umlou. Kaloinun bu ahon a, chutabang Tulai hi, rao ma ka thu a, amaho toh ka family va ka neo chu. Pastor Pathen lhacha ching deu deu khan khat khat chun. Khamthei ne ho toh hitia hi an kong na ne khom hi, natna phalou pu thei u chu, atin. Ken, hicho ka kichat na la, ka Pathen na ka toh, ka ti. Hicho geiya chu hinkho ka ni man hi. Ale, mitlhi long pumpum a an neh ding neilou a, mitlhi long pumpum a ka taona tampi tah um chu. Ka mi ho hi dammo le ipi ti ding ham. Ale, an neh nei hi le ipi ti ding ham. Min, ka vet pet pet china themna nei ngap lou a, kipan chol chol a, ei ti ding ei ti na. Ka mu chu. Hia chu Pathen koma ka tao, ka tao, ka tao, ka tao la. Pathen lungsetna te ho jal a. Pathen in loipai, hoi loipai pha, naote sopi khat le ni hoi, apha in pi va na. Center hung kibol a, hung kilolhing chu. Ahivanga, tuni nikho a mi tampi tah hin, chapang ho koma hi, houpu vah ho, ati ji chu. Nangho hi houpu vah nei chu, ati ji chu. Mitlhi long chu chuna, number 4 ne, addict, HIV, hepatitis, diabetes, savon ka nua, ka sil a, ka notna. Ka taopi a, ka luppi a, ka houlimpi chu koima chan. Hiche chu abul lang chu mu. Na. Ale, tua hi ipi abol a, ipi atoh ham ti jong koima chan i ngaito lou. Ichan geiya hahsa ham ti jong khu koima i gelpi lou chu. Kei anomsa kei dinga min i ngaito na. Hia chu, hicho hi min akah le sum holna meimei a ministry abol khum e, rehab center abol khum e, ati ka, ka jan khum a kei ka mut thei ji lou chu. Sum holna rehab center kibol kiti chu na ka po na dan dan chu kei mut thei lou chu na. Kin sum holna ding ka dei a le, ipi dinga khamthei na ho chunga ka kichip ding ham. Pap ka pu ding chu. Chi sanga chu business ka bol thei khat ka kibol ding. Na, gari ka tol thei ham, business ka bol thei ham, na, ka kibol ding chu. Ahinla, ka toh jeh a Pathen in phatthei bi chu, na, ka chate jong dam thei a, ka ji jong dam thei a. Insung jong Pathen phatthei bi chu na. Hiche hi, khopi sunga mi tampi tah in ahet khel te ho hi, bohna um jin na. Hiche ho hi ka puna in, ahinla ka kipana pen hi, itobanga lunghang a, itobanga lainat tah a ka vah tenga, ahinla phone call khat hung ji chu. Heu, oi pu, nang jal in ka kisem phan tun Bible school ka kai in, BTh ka chai tai. Na, graduate ka chai tai. Tina. Ti ho tobang an la. Ahilou a le, khat vin ni ngei ngei lai jong chu, Meitei ho khat ka koma hung lhisoh chu phone an bol a. Message a in thot thot ko i houpi ngam lou na. Ka center a um sa chapang chu. He kha, Moirang ho na. Moirang ho hi a. Center a ni um sa chu. In ho uncle, uncle ti jin tin phone a i houpi nom thim na. Kiphat na chu ka call chu ka call le, ka lung hi a video call ka bol le. An pick up in tin. Uncle, ka sumil lou be nei ve, ka taona semsea ka sumil hi be ve. Ka nu ka pa Christian ahin, kin nang koma Pathen ka kimu. Adullam center mun a hi Pathen ka kimu a. Tua hi khanglai te lamkai a ka pong in. Tua hi M.Ditt hi phai a khu ka kai di tai ti chu. Ale khanglai te la hil la tu la ka pang in, ai je tia na. Nangin ka chunga thilpha na bol te ho hi ka ngaito le, ka kipa mama. Thu le la nom ha nang hin le hung a, ka family a ka nu ka pa to hung a, thil pipi ding ka tha nom e, a ti chu. A mitlhi lung leo a thu asei chu na. Ala kom Aimol ho khat in jong BTh ka chai tai ta, phone in bol chu na. Ala kan ka khat in ama chu houbung a hi china pang tai, khu china pang tai, tina. I lungnat pat le chu ho tobang hung kija chu na. Imut nom e chu. O, katoh ga me min sum hol in rehab center sum hol ho eiti jongle. Pathen in katoh ga hi akoipeh teitei. Eikijum susah lou de. Ahivang kin ministry kabol hi kabol tila pa Pathen koma kataona khat aum sa. Pakai Pathen hiche ministry, rehab ministry kabol hi. Nalunglhai na a, na katoh a. Kineosah tah a na katoh lai chan in phatthei neiboh in a. Kiletsahna le nalunglhai louna na katoh ni le hiche rehab center lamang in kati. Ai, kiletsah pum na katoh nom poi kati. Pathen in tuni chan geiya na, eitunpi te ho hi. Pathen jal hi. Hiche chu tua hi, Pathen lungsetna hi, center a hi akisemdoh ho hi, tam lha lou. Tani khat venin jong, U Thathang in, chunga a testimony hung sei in. Ka u te ho toh ani ne khom a, ka u te ho alengpi ho sona thi ta chu. Kum 25 jou a kei center a pat a kisem tha chu na. Akipa dan te testimony hung sei in na. Ele, kahet dinga chu, Gangpi Jangte, na, Gangpi Jangte jong hi ahung kisem pha uvin, na. Hengbung te jong hi, sungmun a hin, mi gup mi sagi tia hung jiu a hung kisem pha u chu. Tua houbung lamkai ngen chang a tu ta. Chi, ajeh chu idoh louna pa hi, mihem kiti hi, apha hi, konkhat a dinga, apha, napha itoh vang a, konkhat a dinga hi, sehsehna thei ana kium jing na. Hia chu, thilpha in ibol jing vang a hi, thilse a min inmupi teng le lhasetna kahung um ji thei ahi in na. Hia chu tunia hiche seidohna pen u hi kanam mite ho jouse adeh a, Moreh khopi sunga hi, hiche lai hi, eiho a dinga hi, ipi ham khamthei nei ho, ahilou le, ajeh a cha um jou nunga jong, ipi ham, drug addict a hinkho mang ho kisem tumna mun ahi jeh a chu. Inei khamkham uva, mabana hi ipi kabol a le hin, hicha hi contribute kabol thei dem ti pa hi nam mipi ho, adeh in Moreh mipi te ho challenge kibolna nom pen u chu hin hin tin, tuhin na heu na, achaina lang thima dingin na. Tu inam sung kiti le, adeh in Moreh khopi nang namu dan hin na. Hiche khamna thei ho, nei ho hi, iti kibol le pha ding ham. Ahilou le, hiti hin, ma kison hen lang le, na, in, ikhat chi khamthei nei ho pa hi na, a rate pa hung nem inte ti hi nangma mu dan, na, nangma vet dan khat sei in lang na, achi lang, achaina lang thima nei hiti ong chu na. Khamthei ju ho chu le la, i tho sin jao te na. Khamthei nei ho vang hi, asuhthipna thei ding hi, lampi tampi tah kihi na. Kin MYC ho koma jong kasei chu. Lamkai CSO khat le ni koma jong kasei chu. Houbung lamkai ho koma jong khat le ni koma kasei chu. Phatea khopin nei tosot uva ahile. Footpath geiya, vah ho geiya khu kalo theng ding kati chu. Kalo theng ding, isunga mi 400, 500, 1000, 2000 u jong kavet sui jou ding kati chu. Hiti hen lang le, sung vel a ne sisi chu, mi 1500 ti tau te. 1500 ho jou, ahi hi jong le 1000 ti tau te na. Mi 1000 chu center a kikoi tu ma hi le. Chun. Avet sui chu kihon kivet sui te vet te. Na. Ahilou le khopi ho houbung hon. Anchang tin khat khat cha ham, anche bo khat khat cha ham, eipi hen lang hile. Kasuhthip jou ding chu. Ahia chu kin lamkai ho koma kasei chu. Ka target kajou, kalhung nai poi ko. Kin aneilou chaga family umlou ho dinga rehab center kahon kigot ahi boi. Sum le pai neiya family um ho hin, monthly fee kipehna muna kikoi uvin ne. Avah thanga asem ding adon ding umlou ho khu. Kin kikoi kate. Hiche khu katup ahin kajou nai poi. Hiche na dinga khu police a, phalna, SDPO ham, SP pa ham khat na koma phalna lekha kila ding. CSO ho jouse support lekha kila ding. Vui ding, suhtheng ding, jan ding, lou le ai jan ding, athi jongle vui ding. Na. Angol a thi chu la, achom chu la na. Ani a lampi dung uva, addict a overdose a thi uva, addict a kineh jou tapon a thi tai kiti sanga chu na. Hiche lampi tilou hi adang lampi kathei hi na. Chuche le chun hung kimhut inte kati. Henge hona, hiche tunia nang toh kihou hi kei jong kaphatchompi mama jingin na. Ajeh chu ipi ham tile, khamnathei kiti insung kena ahin na. Nupa kitomona ahin, namsung iboina pen jong ahin na. Hia chu tunia nangin, hiche laiya, a insung, a inchen, alou chen, aneh jou nunga, ama bouseh um jong um thei ahi na. Hiche hi nahin boipi pa hi, golui muchin jong pachatna sangpen kahin pen na. Tua hi, enjoy ni sei tan, mi tamtah hin thilpha ibol hi ase se jong um thei ahin na. Ahijongle chu jouse khu, eia dinga, ipi ham, support na ikilah thei mai le chun, imacha jing diu ahi ti pa chu, themkhat ikitilkhouna chan nei hite na. Tuna achaina pen a dingin na. Ba na, na. Achaina pen a dingin na. Nalunggel hin sei na. Kei jong kadoh hi lhinglou mai thei hin na. Asei nom tenten um mai le na. Hin sei na chun an khum kai te na hiong na. Nge, tua hi, kei jong kasei be nom in na. Sei be nom hi center ahung kibol pat na pat sa hin aphachom lou ahipoi. Bible simdoh aumin, abanin lekha simdoh aumin. Kei hin ajat jat na hi, hiche center hi, rehab center tabanga jong kabol lou e. Training center tabanga na. Gari sim kithem chu loi. Abana mistri kithem chu loi kakoi. Tua jong khu family house ding lamkai pastor pa le deputy pa hi ajinei le chensah le de ta in khat family khat kasa. Chu khu center lama amaho mama na kisa e. Hitabanga khu training hi kibolpi a. Chule tu lai muchi jong katu uvin, lou kabol uvin na. Abanin, center a hin, akisimdoh ho hi, houbung natong jong aum tan, chule, isung mun a kona jong hi, bimin chai hi mi thum aum tan na. Abana achai apotdoh hi jong mi khat aum in, GTH chai khat jong na. Tun jong asim, Bible simban mi thum aum nalai in na. Isung mun a kona hi Bible kisimsah jiji. Na, ale thuphat lai a chu school ho hi kakihoupin, school khat le ni ho kakihoupin. 8, 9, 10, 11, 12 ti ho. Addict ho hi kakoi in. Achom beh a noi langa hostel in kakoi in. Chunga chun lekha kahil uvin. Lekha hil thei thei kahil sah uvin. Exam kabol sah in. College kai in Delhi a che loi um in, Shillong a che loi um na. Matric pass a na. College kai loi um ta na. Hitabanga khu, tua jong, Guwahati a engineering jil khat um e. Chapang khat na. Hitabanga chu, school ho, school gei ani kivetsuipi a na. Family tabang banga, center tah tah dan a hi kibol lou hi. Hia chu, hiche center a hin, khopi sung ahin, nam sung ahin, insung ahin. Nei hetthempi ding uva, kataona nom khat aum in. Ajeh chu, kei hin sum holna ding, business dinga hi rehab, Adullam Rehabilitation Center hi kahol ahipon, kabol ahipon. Hiche Adullam Rehabilitation Center hi Pathen in eikouna a, lhagao mangthai khat beh huhdoh teitei ding. Khamthei thanga kona loidoh teitei ding. Hiche hi mitlhi pumpuma kabol ahin. Hiche hi, lungset tah in, khopi sunga hin, nam sunga hin, lamkai ho ahin, insunga loi le pai, sopi u le nao ho ahin, nei hetthempi uvin tin, Pakai mina kahung taona nom e. Henge hiong na, tuni eikihouna hi, ahung sot thim tai na, eijongle, kiche ve nom nalai hi na, Pathen in phasah le, eikihou jing ding ahi na. Ahia chun tunia jong hi, mabana nampi sem dih tah nahi kiti jong le kisei khel lou ding ahi na. Pathen thu sei bouseh chu Pathen natoh ahipon na, tuna nang toh hi physical, practical a natoh ahi na. Mabana Pathen in phattheina boh in tin na. Pathen in phasah le thu thei thei kitho jing diu hin na. Ti chu achaina pen a in sei hitin. Tuna hiche isopipa adeh a hiche, H Munnom muna Adullam Center honna ahin. Kithopina ngaicha in, panpina ngaicha in, eihon ipanpi lou uva ahile tuna isopi tamtah ho hi Kah kum le, ama le ama kigel sia, khamna thei a lungmon kipe. Ahilou le insung boi jeh a, khamna thei a, kipe a hinkho mang ho hi tunai, hilai kikhol kum ahi jeh chun, nang le kei in, khut i lhan uva, cheng khat cheng ni cha hi jong le ipi pau hi amaho dinga, mantam pen soh thei ahi ti pa chu achaina pen a isei u hin tin, i sum le pai it pou tin, i tha jong it pou te ti pa hi achaina pen a isei u hin tin, tunai hiche a patna, patna achaina chan nave ho jouse chunga kipa thu kasei in, akit episode i sem uva, i kimuto kit kahse uvin, i umkhom na cheh uva Pathen in damna eipe tauhen, kakipah e hung ngai u na. Kipa mi ho. Amen.